lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas iqwan. Lebni n Ṛebbi. Laslama aytmaten d yessetma. Deg uxxam ameqqran ur llin ara ḥaca irwaǧen n ddheb d lfeṭṭa. Lameɛna llan diɣen wid n wesɣar d wakal, kra deg-sen i lḥerma, kra i ddel. Imken ulac aṭas yid-wen yesɛan igerwaǧen n ddheb d lfeṭṭa deg ixxamen-nwen. Ad ilin wid yesɛan leḥwayeǧ n nnḥas, lameɛna mačči dima d leḥwayeǧ iceɛcaɛen deg berra i llan d wid inefɛen i bab-nsen. Deg ixxamen-nwen, deg tudrin, d taqsult n wakal, d tarbut n wesɣar i yessufɣen seksu ibninen, yerna d igerwaǧen-agi ay testenfɛem kul ass. Nettxemmim ussan-agi ɣef lebni d ibennayen. Win ibennun axxam mačči kan ɣef ṣṣifa n berra i yettxemmim, lameɛna ɣef wayen ilan zdaxel diɣen, ɣef lqecc ara yessekcem deg uxxam-nni mi ara igaǧ. Ṛebbi yesmektay-aɣ-d, ma ur ibenni ara axxam netta, wid i t-ibennun sɛayun kan iman-nsen. Nukni, ma nettuɣal d lebni n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči kan ad nebnu ɣef lsas-nni d leḥyuḍ, lfaḍilat s idɣaɣen n tidet, lḥeqq d ṣṣfawa, mačči kan ad nexleq ṭṭwiqan deg ara tekcem ɣer ulawen-nneɣ tafat n Ṛebbi, mačči kan ad nessali telwiḥin i ṭṭwiqan-nni iwakken ur ikeččem ara cciṭan s tiḥila-s. Mačči kan ad nexdem s ddwam armi nessali lebni-nni. Lameɛna Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, semlilet idwam-nwen d tuqa. Neɣ ma tebɣam, ɛemṛet lbeniyat n tudert-nwen s tuqa, ɛlaxaṭer tuqa tenfeɛ i kulci, imi tesɛa lweɛd n tudert-agi, d tin ara d-yasen. Tuqa-agi, ma tebɣam, tettemcabi ɣer igerwaǧen n lḥerma swayes ara nɛemmer iman-nneɣ nukni s lmumnin ibɣan ad nidir s tuqa, ad nerr lɛaḍima d lḥemd i yisem n Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ṛebbi ur ibɣi ara kan tuqa-agi ad tili d lecɣel n berra, iwakken ara ɣ-walin medden ad aɣ-cekkren. Ibɣa tuqa-agi ad tili d lḥaǧa n wul i yettwali Ṛebbi, ad tban imiren deg tikli-nneɣ n kul ass deg lefɛul inefɛen i Ṛebbi d wid i aɣ-d-izzin. Llan aṭas medden iqqaren ssnen Ṛebbi, lameɛna nekren-t s lefɛul-nsen, imi d imekruhen, ur dewɛen ara, ur asen-zmiren ara i ula yiwen lefɛul lɛali. Ihi, acu d tuqa-agi iwakken ara tt-netbeɛ? Acu d tuqa-agi iwakken ara tt-netbeɛ? Seg lina, neɣra belli agerwaǧ lḥerma yettwafen deg uxxam ameqqran d lḥila yeṣfan iṣeḥḥan. Ihi, ɣef wayagi yettwakteb win yebɣan ad yidir s tuqa deg Ɛisa Lmasiḥ, ad yerwel ɣef ccehwat n wul-is, ad iqleb lḥeqq, laman, lmaḥiba, lɛafya, netta d wid ittedɛun Ssid s wul iṣfan. Ur issefk ara i uxdim n Ssid ad ittnaɣ, lameɛna issefk-as ad ishel ɣer medden akk, ad izmer ad iḥfeḍ, ad isseḥfaḍ wiyaḍ. Ma izaz deg walbeɛḍ iman-is seg ccehwat n dir, ad itbeɛ ayen i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wayen i awen-ɣriɣ tura. Ad yili d agerwaǧ lḥerma ittuqeddsen inefɛen i bab-is, iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ila awal diɣen i tilawin yebɣan ad yidiren s tuqa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb tilawin-agi ad lsent s leḥdaqa, s leḥya d lɛeqliya, ur ttzinent ara iman-nsent, la s tisraf, la s ddheb, la s tijuhratin, la s llebsa ifazen, lameɛna ad zinent iman-nsent s lecɣel lɛali akken ilaq i tilawin iqqaren tebɛent Ṛebbi. Ilaq ad necfu ayen neḥfeḍ belli wid iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-nsen ttuɣalen d lmuqeddes Ṛebbi, deg-s izdeɣ Ṛuḥ Lqudus. Ur llin ara iman-nsen, alaxaṭer ttufdan s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Lmasiḥ. Ɣef wayagi, yelzem-asen ad ḥemden Ṛebbi di lǧettat-nsen d ṛṛuḥ-nsen ilan n Ṛebbi. teḥkayt deg wawal Ṛebbi ɣef yiwen n nnbi isem-is Eliciya. Saɛa saɛa iruḥ ɣer yiwet temdint isem-is Cunem, anida tezdeɣ yiwet tmeṭṭut d urgaz-is yettagaden Ṛebbi. Ɣef wayagi, kul tikkelt mi ara d-yas nnbi ɣer temdint-nni, ɛerḍen-t ad d-yas ad ifḍer ɣur-sen. Lxatima, yiwen wass, tenna-yas tmeṭṭut-nni i urgaz-is: "Aql-aɣ belli argaz-agi ittasen d nnbi. Acuɣef ur as-nbennu ara yiwet tɣurfet ɣur-neɣ, ad tt-nɛamer s lmeṭraḥ, s ṭṭabla, s lkursi d lmeṣbaḥ, iwakken mi ara iɛeddi syagi ad yesɛu anda ara yens?" Akken i xedmen, dɣa Ṛebbi iburek-iten nezzeh. Ma tebɣam, taḥkayt-agi d lmital fell-aɣ deg wayen yeɛnan ulawen-nneɣ, mi ara neqbel Sidna Ɛisa d amsellek-nneɣ. Akken neẓra ayagi, ul n lmumen-nni ittuɣal imiren d lemqeddes n Ṛebbi, anida yezdeɣ Ṛṛuḥ Lqudus. Ilzem-as imiren i lmumen-nni ad iddu s ttuqa. Llan rebɛa leḥwayeǧ ara t-iɛawnen ad innerni di ttuqa, akken iteddu di lemɛacra netta d umsellek-is. Ɣef wayagi taḥkayt-nni i awen-ḥkiɣ tuɣal d lmital fell-aɣ. Deg texxamt-nni n nnbi, tettwaf lmeṭraḥ, anida ara yesteɛfu. Tella ṭṭabla anida ara yečč, ila lkursi anda ara yeqqim, ila lmeṣbaḥ ifeǧǧen taxxamt merra s tafat-is. Ad nsemtit rebɛa leḥwayeǧ-nni i wayen i aɣ-ilaqen i wakken ara netbeɛ ttuqa deg tikli-nneɣ. Amezwaru, lmeṭraḥ, isefhem-aɣ-d neḥwaǧ asteɛfu. Yelzem-as i bab ttuqa ad yidir di lehna d lɛafya. Ur ilaq ara ad yili d win yetthuzzun akka d wakka s mkul uɣilif, s mkul ttɛalim. Yelzem-as ad yesɛu ul ithennan. Amek ara nesɛu ul ithennan deg ddunit-agi s uɣilif d leɛtab i aɣ-d-izzin? Amek ara tesɛu tmeṭṭut ul ithennan gar wid yis tezdeɣ, anida ttɛeggiḍen arrac, ttnaɣen tilawin, anida ṭṭuqqten tismin d lɣuc? Sidna Dawed iqqar-aɣ-d deg Zabur 37: "Ttsusum zdat Ṛebbi. Ur reffu ara ɣef win yerbeḥen deg uḍriq-is, ɣef urgaz iteffɣen ɣer lqesd-is n dir. Ṭṭixer ɣef wurfan, teǧǧeḍ zzɛaf. A tarwiḥt-iw," i d-inna, "qqim di lehna ɣur Ṛebbi, alaxaṭer sɣur-s i d-tekka timerjiwt-iw." Win itteklen ɣef Lmasiḥ, ttafen deg-s asteɛfu, alaxaṭer ssnen ayen i sen-iweɛɛed ittili kan i lxir-nsen. Akkenni, ulamma teddun gar wid i ten-iqehren, ttafen asteɛfu deg ulawen-nsen. Deg taxxamt-nni n nnbi tella ṭṭabla. Bab ttuqa iḥwaǧ mačči kan ad yesɛu ṛṛuḥ ithennin, lameɛna iḥwaǧ ayen ara t-isseǧhden. Sidna Dawed deg Zabur 23 yenna-d: "Tettheggiḍ zdat-iyi, a Ṛebbi, ṭṭabla laqbal deg iɛdawen-iw." Deg tmurt, win iččan ṭṭɛam d lemleḥ d yiwen, yeɛdel yid-s. Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: "Ilit di lɛafya bway gar-awen, mɛacret bway gar-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ixeddmen ccer." Akkenni, mačči kan netthenni deg iman-nneɣ, lameɛna netthenni bway gar-aneɣ. Tagi d ttuqa i yebɣa ad izdeɣ deg-neɣ Ṛebbi. Taɣurfet-nni n nnbi tesɛa deg-s lkursi. Ɣef lkursi ara yeqqim nnbi mi yebɣa ad iɣer, ad iḥfeḍ si lektub. Win yeqqimen ur ittdebdib ara di lecɣal i s-d-izzin, ittaf asteɛfu deg tiɣimit. Yemken tecfam deg Inǧil, llant snat tisetmatin, yiwet isem-is Marta. Tesɛa uletma-s isem-is Meryama, nni yeqqimen nettat ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, tettmeḥsis i wawal-is. Marta-nni iqeddcen deg uxxam, imi yeqwa ccɣel, tusa-d tenna-yas: "A Sidi, ur k-tewqiɛ ara lmeɛna imi uletma teǧǧa-yi-d ad qeddceɣ weḥd-i? Ini-as ihi ad iyi-tɛawen." Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "A Marta, tettnezmaḍ, tuɣilifeḍ ɣef aṭas n leḥwayeǧ, yiwet lḥaǧa kan i kem-ilezmen. Meryama textar amur lɛali, ur as-nettwakkes ara." Meryama teqqim, tesmeḥsis i wawal n Ssid-is. Imken tella yiwet tamasiḥit itebɛen Sidna Ɛisa yettḥessisen iḍ-agi. Axxam imi yeččur d lwacul, tesɛiḍ aṭas n leqdic. Ma tebɣiḍ ad tɛejbeḍ i Ssid-im, ad tedduḍ di ttuqa seg wass ɣer wass, qqim saɛa saɛa, ad tḥebbireḍ ɣef wawal-is, dɣa ad tafeḍ ul-im ithenna. Lḥaǧa taneggarut yettwafen deg tɣurfet-nni n nnbi d lmeṣbaḥ. Win ara yeddun s ttuqa, yessefk ad yeččar wul-is s tafat n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Yenna-d diɣen: "Kunwi d tafat n ddunit. Tamdint izgan ɣef udrar ur tezmir ara ad tettwaffer. Ur ceɛlen ara lmeṣbaḥ ad t-uqmen seddaw tqennuct, lameɛna ɣef lekḍar ad iceɛceɛ wid irkul ilan deg uxxam. Ad tceɛceɛ diɣen tafat-nwen zdat imdanen, iwakken ara ẓren tetteddum di ttuqa d lxuf n Ṛebbi, ad ḥemden Baba-twen ilan deg igenwen." Iwakken ara neddu di ttuqa kul ass, neḥwaǧ ihi asteɛfu zdat Ssid-nneɣ, neḥwaǧ lemɛacra n waygar-nneɣ, neḥwaǧ tiɣimit ad neḥfeḍ awal n Ṛebbi, neḥwaǧ tafat-is, iwakken ara neddu deg-s, ad necɛaceɛ tafat-nni ɣer wid i aɣ-d-izzin. Alaxaṭer nniɛma n Ṛebbi tban-d, tettawi-d leslak i medden irkul. Tesseḥfeḍ-aɣ-d ad neṭṭixer ɣef ccehwat n ddunit, ad nidir di lqurn-agi n tura s lɛeqliya, s lḥeqq, s ttuqa, mi nettraǧu timerjiwt taseɛdit d uḍher n lɛaḍima n win yettilin d Ṛebbi-nneɣ ameqqran, d ameslek Ɛisa Lmasiḥ. Imi tessnem leḥwayeǧ-agi, qerɛet iman-nwen. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛandeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ. Ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad lḥuɣ di tidet s lekmal, ama deg wawal, ama deg lecɣal, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Nezmer ad nceggeɛ tektabt ittusemman Voici, il vient i wid i aɣ-iketben. Di tektabt-agi tella cwiṭ n leqraya i kul ass di ccher ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i lɛelwan-agi: Nnuba Lebni Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lebni Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Ḥessiset ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lebni Ṛebbi. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuja 205 neɣ 1467 lkiluhertz n Radio Monte Carlo. Ad awen-ibarek Ṛebbi, ad ken-iheggi i wass-nni n tuɣalin n Ssid-nwen. Amin.